Zombie Apocalypse. Oke, jumpa lagi dengan saya Ilham Street Vlog. Kali ini ada rujukan lagi dari RSPH Sukorejo tujuan RRSA. Untuk unit sudah mendekati, untuk 10.2 sudah di Lawang untuk tujuan ke Malang. Ini saya stay di pertengahan jalur Lawang sama Singosari. Ini untuk status pasien terakhir tadi sempat ngedrop, jadi harus cepat-cepat dirujuk ke rumah sakit biar dapat penanganan yang lebih lanjut. Oke, kita dulu pernah sering juga ambil unit ini, jadi udah hafal untuk situasi. Tadi di utara udah ada yang stay satu personil, jadi kita estafet. Nanti kita gabung-gabung. Nanti ada 3 personil yang turun langsung. Oke, unit sudah terpantau di utara. Kita persiapan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk kita langsung guide. Bismillah. Ngeri. Tahan mas, tahan aja. Kongkon melo ikene ae. Woo. Woo.
Sirene kudet. Sirene kudet. Mas, oh di depan ada 3 orang yang arogan. Sebenarnya saya mau pinggirkan, tapi mereka malah semakin kencang. Gila. Arek-arek pinggirno, Gas.
Ini kita kontraflow, jadi langsung ambil jalur kanan. Mas, dilepas aja Mas, dilepas ya, pelan Pak, pelan. Dipercepat Pak, dipercepat. Menepi Pak.
ternyata emergensi sekali nih, kayaknya pasiennya drop ini. Oh gila. Oke, sekian dulu video kali ini, ambulan sudah sampai. Gua Ilham Street Vlog, see you the next video.